Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiyman. Kunan aparimusaykichis kay canal Quinta Sinfonía nisqata imarayku paykuna wicharichimunku mosoq video chayta qhawarisunchis. Paykuna takiranqanku de vuelta mosoq tarina Unión Real, watejmanta mosoq tarina nin Unión Real chayta uyarisun. Chantapis qankuna yachankichikña kay Quinta Sinfonía karishan maypichus takiy askha takiy runas tantarikunku chaypi yanapakunku takiyninkuwan ñawpaqman lluqsinankupaq. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Quinta Sinfonía. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso como que vamos a verlo, como todos los artistas o canales que han ido subiendo, estoy subiendo poco a poco los vídeos. El título del vídeo es Vuelta, de vuelta Mosoq Tarina Unión Real. De vuelta es Watejmanta Mosoq Tarina Nuevo Encuentro o Nuevo Descubrimiento. Puede ser dependiendo de cómo quieran exactamente llamarse. Yo creo que sería Nuevo Descubrimiento. Unión Real, porque encuentro es tinku, ¿no? Eso es lo que vamos a ver. También decirles que Quinta Sinfonía es un canal donde se reúnen variedad de artistas ecuatorianos, donde ellos comparten su, ¿cómo les puedo decir?, su experiencia y se van apoyando unos a otros para salir adelante con su carrera artística, se puede decir, ¿no? Ahora vamos a ver, y como siempre lo que yo entienda y sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes pueden comentar todo lo que entiendan, sientan con respecto a la canción, con respecto a los artistas, así vamos a seguir interactuando. Noqani llaqta masis kayqa qhawarisun, uyarisun kay takiyta, chayman hina imatachus rikch'arisunkichis qankunaman, chayman hina qillqamuychis, chayman hinataq noqa ñawirisaq. Kunan qallarina qhaway. Original Sound Killer once again. Hey, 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 na, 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 na. Se activó el sonido que todos prefieren, letras poderosas que todo el mundo quiere, letras que motivan, líricas que hieren, hieren, canciones que hacen emocionar. Se activó el sonido que todos prefieren, letras poderosas que todo el mundo quiere, letras que motivan, líricas que hieren, hieren, canciones que hacen emocionar. Y ya venimos más locos representando real hip hop reggae, la música para mí es fundamental, como romper en el beat para hacerlo siempre sonar. Bueno, dice, más que todo la lírica, o sea, se refieren a la motivación que ellos encuentran a la hora de cantar, de expresar sus sentimientos, la emoción que ellos ponen en cada, yo creo, en cada canción, porque dicen, somos Unión Real, ¿no? Yo creo que es un grupo, no lo sé, o simplemente son los dos artistas que quieren expresar su sentir, ¿no? Su manera de querer transmitir a las demás personas sus ideas. Eso la mayoría de los raperos lo que hacen. Noqa nini llaqta masis imaynatachus kay takiy runas takimunku nin, noqa kusisqa kani ni, kay t'ukurisqaywan kay takiyta rimamuni. Chay rimamusqanwan yachayta paykuna qumuymunan, imarayku noqayku kayku Unión Real ni, ichapis chay iskay runa kanku Unión Real sutichakunku chay sutita, riqsinanchispaq ni chay sutiwan ni. Chayman hina paykuna t'ukusqankuta, imatachus, kay paykuna munanku uj yachayta rikuchiyta o niyta kay takiypi nimun. Chayta uyarisanchis, kunan uyarinallapuni. Más que tienen que llegar siempre a ser fenomenal. Empezamos de nuevo echando siempre huevos en cada vida, demostrar lo que llegaré y seremos, demostrando de lo que estamos bien hechos. Con propio es obvio que romperemos el techo. Fuegos selecta, listos para el micrófono. Chécalo en parlantes que entra la pura emoción. Fuego selecta, listos para el micrófono. Chécalo en parlantes que entra la pura emoción. Letras que planan cuando suena una canción. Conexión real, Kila desde el norte de Ecuador. Así que suena el sonido que traemos nosotros, haciendo que la bomba y cajas ponte al ritmo del bombo. Bueno, aparte dice que son del norte de Ecuador. Aparte de eso, ellos, dicen. Quieren demostrar de qué están hechos, eso quiere decir quieren demostrar sus ideas, ¿no? Sus pensamientos. A lo mejor cada artista, ya les he dicho que expresa lo que siente en su momento, lo que está viviendo. Quizás ellos quieren exponer que son capaces de hacer también otro género, que es el rap, el hip hop, el reggae y muchos géneros que, o el urbano, que muchos géneros entre los artistas jóvenes están creciendo más y han encontrado la manera de expresar, ¿no? Y yo creo que por eso usan este medio, que es hacer un video, expresar e interactuar con las personas que les siguen. Yo creo que todos en un momento hacemos lo mismo, ya sea en YouTube, en Facebook, en TikTok, en todos estamos siempre, la mayoría, ya casi toda la gente estamos metidos ahí, exponiendo lo que nos gusta, lo que nos hace reír, enojar o expresamos un pensamiento, todo eso, ¿no? Y yo creo que cada vez los jóvenes es por eso que van encontrando a este género urbano o rap, reggae, una motivación para salir a relucir lo que sienten ellos, ¿no? Más que todo en su entorno. Llaqtamasis kay takiy ninku chincha laduman kay Ecuadorman kayku nin imarayku. Noqayku rikuchimunayku kay pachaman imamantachus ruwasqa kayku nin paykuna ichapis wakin runaq chiqnikunku yachankichis chayman hina paykuna t'ukusqankuta imatachus qillqarinku chayta rimamusanku. Imarayku? Kay takiy runas kay género urbano, reggae, hip hop chayta ruwanku imarayku kay jóvenes anchata munanku uyariyta chay takiykunasta. Chayman hina ichapis kay takiy runas ninku kayta ruwananchis tiyan chaypi tukuy ima t'ukusqanchista takirinanchis tiyan runa uyarinawanchispaq. Chayman hina takimunku. Chantapi nin paykuna ancha kusisqas qillqarinku kay takiyta tukuy uyarinankupaq, tukuy ichapis wak hina t'ukunku uyarispataq wak hina t'ukullankumantaq chayman hina runa ñawpaqman rin. Chayman hina nuqa nini kay takiy runas nuqa ichapis kay takikamunku chayta ruwanku ñawpaqman rinankupaq llank'ariyninkuwan chayman hina tukuypis uyarinman. Sapa kuti nuqa nini kay imaynatachus kay takiy runas wiñanku huch'uymanta ch'itisman chanta waynasman tukuytawan chay wak hinata takimunku hasta viejos kaqtin wak hinatataq takimunqanku imarayku astawan yachaytaña paykuna uqharinqanku chayman hina astawan sumaq takimunqanku kunan uyarinallapuni. Soy el estilo certero, suena muy divino. Vendo el estilo danzar, mira como cultivo. Este hip hop reggae gangsta siempre lo aniquilo. Mete el falla, música de estilo, wow. Se activó el sonido que todos prefieren. Letras poderosas que todo el mundo quiere. Letras que motivan, líricas que hieren, hieren. Canciones que hacen emocionar. Se activó el sonido que todos prefieren. Letras poderosas que todo el mundo quiere. Letras que motivan, líricas que hieren, hieren. Canciones que hacen emocionar. Poderosas líricas, pues sabemos que las canciones pasan fronteras, es por eso que digo, si uno quiere transmitir, como dicen, con poderosas líricas, tiene que haber un poder fundamental de ideas que cambien a la juventud. Porque sabemos que hoy en día la juventud, muchas de la juventud, y eso no creo que me lo van a querer negar ustedes, están muy perdidos. También sabemos que en este género de la música hay variedad de artistas, artistas que realmente son artistas porque expresan lo que sienten, y hay artistas que cantan, sí, pero cantan sin sentido, cantan a... No sé si han escuchado a un artista de cabellos de colores. No les voy a mencionar quién es, yo creo que ustedes ya lo saben de dónde es. Lamentablemente, seré muy sincera, para mí prefiero que, no digo que canta mal, no voy a decir eso, pero el contenido de sus letras es nefasta. Yo sabe muy bien que yo no califico su voz, no califico, yo lo que califico es lo que transmiten, lo que me hacen sentir, eso para mí es lo que sirve. No me importa si es soprano, tenor, no, eso no me importa, porque muchos tienen buena voz, pero no te hacen llegar. Entonces, para mí un artista es aquella persona que me transmite, que me hace llegar, que me hace pensar. Para mí ese es artista. No sé si para ustedes es lo mismo, pero ya saben a qué me refiero. Entonces, yo a esa persona lo respeto, pero no doy como una idea constructiva: si cantara otra cosa que cambiase su manera de valores, quizás sería, no sé, ya me entienden, ¿no? Pero espero que les haya gustado este vídeo. Como siempre, voy a dejar el link de Quinta Sinfonía para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al canal de Quinta Sinfonía, donde se reúnen cantidad de artistas, se van apoyando mutuamente. Noqa llaqta masis, kay takiy runas imaynatachus takimunku, sapa kuti wiñasanku paykuna nini. Pay nin kay líricas, sumaq líricas nin, sumaq takiykunas nin. Ari, noqa nini ichapis sumaq takiykunaswan takimunkuman tukuy kay pachapaq, kay waynas rikch'arinankupaq, sipas warmis sumaq ñawpaqman, sumaq kawsayman mask'anankupaq. Wakin takiy runas ari yachasqankuta sumaqta takimunku, sumaq rimamunku, sumaqta, mana ninichu. Wakin takiy runas tiyallantaq takisqanku, mana noqa chayta niymanchu takinku sumaqta, mana imachus mana noqaman chamuwanchu kay sunquyman. Wakin takiy runas sonseras takimunku. Huk takiy runa tiyan chukchasnin askha llimp'ikunaswan. Chay mana gustawanchu imaynachus qillqasqa takiynin. Takisqan mana chayman niymanchu sumaqta, mana noqa yachachiq takiymantachu kani, imarayku wakinkuna sopranos, tenor, alto, bajos, chaykuna mana noqa yachanichu. Chayrayku mana ninichu mana sumaqtachu takin nispa. No, imachus mana munani uyariy chayqa imaynatachus rimamusqanta, chay qillqasqan, chay takinta mana gustawanchu. Imarayku warmita imatapis kanman hina warmita chay takiyninpi tukuy ima nimun. Chay mana gustawanchu. Imarayku mana valoresniyuqchu, chay mana gustawanchu. Noqa sut'illan nipusaykichis. Chantapis kunan saqesqa kay Quinta Sinfoniamanta canalniman link qankuna qomunaykichispaq munani nispa, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni. Kay canal maypichus kay canal tantakunku askha takiy runas ñawpaqman thaskirinankupaq, kawsay sumaq kawsay mask'aspa chayta yanapanapaq. Kunan kay kamalla, wak video kamalla.